Tokunbo, you just dey fresh every day. Tell me the secret of all this thing now. Papa, it's God. Honestly, it's God o. Tokunbo, you better tell me the secret now, because na so everybody dey talk say it's work of God, work of God. We know say God na him dey do am, but tell me the secret. Papa, there is no secret anywhere. It's just God. Simply God. Hey, I hope Mama Agba is feeling fine. Yes, yes, Mama Agba is very wonderful. You dey get in touch with Mama Agba? Ah, yeah, sure, sure. I see. Time to time like that. That's In fact, I've actually come to tell you that I'll be traveling to Malaysia tomorrow. Malay? Malaysia, Papa. Tomorrow? Yes, sir. Wow. Hey, dem talk say money dey for Malaysia nowadays. Na Malaysia na everybody dey go now. Dem say if you know about computer, Malaysia is good for you. And dem talk say our people go Malaysia go sell their kidney. How far is it true? Ah, well, Papa, whatever the case may be, I don't think it is advisable for anyone to sell his kidney. Because, Papa, the truth is, God that gave us two knows one can fail. So if one fails, the other will just take over. Tokunbo, you are a small pikin. Let me tell you, what's the essence of someone have two kidney without money? To me personally, it's nonsense. If you have money with one kidney, it's better. That money, you can use it for anything, and you can spend the money till the end of your life. Hey, Papa, that is true, but what if the other one fails? No, no. If two kidney want to fail at a time, you can fail, you can kpafuka, but even two kidney, two kidney, na excess of everything. If you drink water too much, it's not good. The only one kidney is good for a human being. Say, you fit help me, carry me go to Malaysia? Papa, we will leave that one. I just came to tell you that I'm traveling. I mean it. I mean it o. Papa, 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 it's not advisable in any form. Papa, ah, Papa, what if one stops functioning? What do you do? Two kidney without money is nonsense. Ah, it's nonsense o. If you carry me go there, I swear I will dispose one of my kidney. Ah, but Papa, what if you have the money and there's no sound health? Sound health? I will carry myself go hospital. The doctor go treat me. I go carry myself go India. Dem go treat me. Papa. Anyway, say na the thing wey you talk say you say you wan travel. Yes, I. Go slow no go hold your plane for airport. Ah, Papa, go slow sef no fit catch plane. Boys for face to face, dem go make you tire. Girls for face to face, dem fit put you for trouble. Landlord wahala, tenant palava. Baba Mukuro. Baba Mukuro, your phone dey ring now. Abi wetin you dey think? Abeg, I don tire for all these village people, jare. Hey, Baba Mukuro, abeg make you take am easy. Eh? No go give yourself hypertension. Ah, no kill yourself now. Poor man like me, hypertension no fit carry me. Eh. Wetin I no go think? Tell me, how I no go think am? How old be Alhaji Dangote? For this world, say he don work pass me. And he's a trillionaire. Kí ló dé? See Wizkid, that small boy wey dey sing. I see am for newspaper. See the house wey e build for Lekki. No be small. Wetin I do? Abi say my ancestors, abi they don offend? Abi they don sin? Say they don use somebody for ritual ni? Wey be say God come dey punish me. Ah! Eh? Baba Mukuro. Ah. Person wey get life, e get hope. Ah, ah. Kí la gbé kí lo jù? Ah, ah. We dey eat well well as we like. We no owe anybody, anybody no owe us. We no owe bank, bank sef no owe us. We dey chop as we like. We dey chop our okweko and we dey sleep well well. Ah, hey, you no know ni. You no know say those big big man wey you dey see so, dem get big big problem. Me too. I wan get big problem. Eh? Yes. I wan own back money. Yes. Ah ah, kí ló dé? Me, I don taste poverty. E dey bitter. So make money come to my house one day. You go know say me, I no go misuse am. Ah, Baba Mukuro, ah, I don dey fear you now. Wetin? Kí la gbé kí ló jù? If you like, make you fear me. Ah. Kí ló dé? See my head now, everywhere e don white. I work, work, I never get money. Kí ló dé? Na who I offend? But Bonolo, make you take am easy. No kill yourself because of wetin no dey. Eh? It's alright. Money go come now. Hey, hey. Oh, take am easy o. We go get am together. We go get money. Money go get us. Papa, I want to come and park my car in your compound here for security reasons. Yes, because I will be off to Malaysia for about 3 months. I want to go and study a course called Information Technology. Wow. Malaysia? Malaysia, Papa. Just give me five. Papa. Tokunbo, you don arrive o. Just like that, you are going to Malaysia. Just like that, Papa. Anyway, you don't have problem with me o. The only thing is this. You have to drop the key so that after washing the car, I will warm the car, I will check the engine oil, the battery, everything. I will make sure everything dey intact. Well, it's okay, Papa. It's okay. I will drop the keys and the documents too. It's okay. Yes. It's okay. It's okay. Thank you very much. It's okay. You will drop the document. It's okay. Because you know Nigeria police, they can pop in and say the car is a stolen car. Without the document, we can't prove ourselves. No, that's true, Papa. That's very true. But Papa, we have to remove the battery so it won't run down. No, don't do that. You can't remove the battery now. Anything can happen. If you remove the battery, if there is fire, what are you going to do with the car? These people living around us, they can create riot. You understand now? Ah, so if anything happen, we can't rush to the car and remove the car and park it outside now. Don't remove the battery. Don't worry, eh? Every blessed day, I will warm the car for you, wash the car, everything will dey intact. You don't have problem with me. Baba. You are just like my son, no? I trust you, Baba. Yes, now. I will make sure I take care of your car. Everything will be intact. I trust you, Papa. Abeg, the only thing you can do for me wey go make me vex, eh? You know what? No, Papa. When you are coming, if you don't buy anything for me, I go vex o. Ah, Papa, Papa. I go beat you like my pikin. Papa, I will this time. Trust me, I will. When you are coming, make sure you buy my, the size of my shoe is 44. Okay, 44. And my trouser, the band is 43. 43, okay. And if you want buy me shirt, make sure you buy a 3XXX. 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 Oh, Papa, don't you wear suit? Suit? No, I no get case now. No, I mean coat, coat, coat. I know you package well. Come on. Buy me coat. You know the nature of my business. Yes. I'm a caretaker. And you have to package. Yes. Now. Everybody, if I put on coat like this, they go say, "Ah, Papa, just come back from Malaysia." Ah, that is good. Ajani, carry me go drink something now. I carry you go drink something. Yes. Ah. Abeg, I no dey happy. I no dey happy. Why you people, you dey ungrateful like this? You no dey happy. When you don win two sure finish, you say you no dey happy. Make I tell you true. I get bad luck. Bad luck as how? Why I go say the day wey I use small money play lotto, na him I go win. The day wey I invest money, big money, put am, play am, chichi, I no go chop. Na so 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 lose I go dey lose. See, na only 12,000 naira I win o. Because na 50 naira na him I take play am. If na to say na 1,000 naira I use to play am, that is 240,000 naira I go get. Come talk say I use 10,000 naira play am. That is 2.4 million I go get. Eh? See, the day wey I use 5,000 naira play this lotto. Chichi, I no win. Eh? See you. You no go thank your God. I no fit remember which day I win last. And na every day I dey use 100 100 naira play. Shingba, I no win. And you use 50 naira take 12,000. You say you no dey happy. Oh, my father head o, head yo, head yo. My mother head yo, head yo, head yo. Na which day me sef go become millionaire for this lotto? Ah, my God. Hey, come. Shebi dem talk say Alhaji Kollington Ayinla, he win 100 million naira. I beg, that one na rumor. I no believe for that rumor. The man don get him money before they come dey carry rumor say he win 100 million naira. If to say na poor man like we like this, na him win am, the money go reflect to our body. Everybody go see. I beg you, forget that one na rumor o. Ah. Hey, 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 Baba Mukuro, Baba Mukuro, na true o. Come, the man show you the check? No, no. That one na beer parlour rumor. Somebody go just drink 12 bottles of ukuku finish. You go dey carry rumor wey untrue rumor up and down. I beg you for. Oh, yeah. So you no believe am? I go, I beg you, go carry me go drink. Oh, yeah, jare. You wan drink beer? Yes. Hey. Are you blind or you deaf? The time wey I dey blow horn, pam, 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 why you no fit open the gate for me? Alawaye. So, Baba Caretaker, na you dey blow am pam, pam, pam since. Na who dash you car? Your sense is not correct. You dey craze. You say who give me car? Okay, what's the point of dey beside gate? Me, I no be gate man o. Na market I dey sell by the gate. I no be gate man. We no get am gate man for this compound. If I want somebody wey I go dey open gate for you, make I go hire gate man o. Ah. Yes. Are you mad? See the way you are talking to your caretaker. When we talk about age, I old pass you, money pass you, everything I get am. Yes. Even I get the something wey I go call my own personal car. Since when dem born you, you buy spoke? You get sense pass me. You get am sense pass me. Make I go open your gate o. You get am car wey somebody dash you. Me, I get am so. If I wan buy am car, I fit buy car. I get house for my village. You na somebody you dey do caretaker for. Eh. Yes. You don go steal car. Okay. I will deal with you later. I will give you good notice. Allah, this man don kolo finish. Wallahi, Baba Caretaker don kolo. Make I open the gate by yourself. Me, I no be gate man o, na shop I dey sell. Make you come comot with your car. And you, you are mad people. When I'm horning my car, none of you open the gate for me. When I'm horning my bombastic and the lion of the road car, where you dey? Wait, wait, don't do like soldier man. Hey, caretaker, shey na you get this car? No, na your grandfather's own, not be my own. And you, someone, ìwọ olórí burúkú ni ẹ o. When I'm horning this car, you pretend like say you no hear anything. Be careful. Make I come open gate for you, abi? Forget that one. Hey, caretaker, you surprise me o. So, you sabi drive car? Ìwọ ti ya wèrè ní tiẹ̀. Na angel, na him drive me enter this house. I no get time for trouble. Bó ṣe máa ń sọ̀rọ̀ ni mo máa ń sọ̀rọ̀ sí. Why you come? No go better for your family. You no better for us. Maybe we dey feed you. Shege owala. Oh. Good afternoon, Chief Serubabel Otolorin, Chief Owonikoko, alias No King as God One. Good afternoon, sir. The one and only. One and only caretaker in the whole universe. Thank you. It's me. Oliver the Twist. Other caretaker is the counterfeit. Oh, yes, oh, yes. Yeah, yes. How is work? Well, battling to survive. Oh, you know, God love me so much. As I dey struggle, na him God dey butter my bread, sir. Sorry, sir. I need your assistance, sir. Yes, sir. Yeah. I don't know. Maybe you can allow me make I use your computer. I wan check my book face. Book face? Yeah, book face. What is book face? My honorable, so you don't know anything about book face? No. Oh, God. No. You see, book face is good, oh. See what happen now. As madam no dey for house, madam don travel US. If you get book face, you fit check the thing wey madam dey do for America now. Whether madam is eating or not, you go know through book face. Okay, okay. Let me show you an example. Snap me with your camera. Let me pose. So if I take your picture now? Just take my picture. Take my picture. Don't you have a phone? Hey, my phone get problem. I tell somebody to take it, go to computer village. Just snap me first. Okay, if I snap you now, what? No, snap me first. What is going to happen? If you snap me, I will send that picture to the net. Eh? All my friends all over the world, eh, dem go reply me, dem go comment about me. Oh, the youngest old man, looking man, good sexy, ah, fine man. King of boys. King of boys. Ah, how do you know? You see, in fact, you fit get connection through the net. Ah, it's good o. As madam no dey for house now, if you get a book face, eh, if you introduce yourself, eh, come see woman, dem go dey patronize you. You go get plenty woman friend, okpeke okpaka. Ah. That is where you have problem. Do you know they can dupe you through that book face you are talking about? Dupe me? No, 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 no. Ah, the donkeys dem where they use book face. Yeah. Anyway, it is called Facebook, not book face. Book face, Facebook, na book face, na the same thing, sir. I say make I use your computer. I don't have, but this one can do what you are talking about. Book face. Facebook. Okay, you too, you get am. Yes. Hey, use am to call one of your woman friend now. Before madam you come, eh? Then enjoy yourself now. Who go tell madam? Nobody. You don't even know what you're talking about. Sorry, I was praying. Eh? Sorry, sir. You are doing what, sir? I was praying inside. What? Yes. You are praying? What for? What do you mean? So is it until I have problem that I have to pray, or I have to thank God for what He is doing to me, and for me not having problems? Ah, but Baba landlord, but you don't need to pray. After all, you are a rich man. You have a lot of property all over the world. You are stinkingly rich. What else do you want again? Listen, more money, more problem. We all have one problem or the other that we have to solve. Yes. I don't believe that, because if you see the thing wey happen for BRT this morning. What happened?